Aku nyerahka pengirupku semua iya ngagai Nuan. Pemanah enggau pengerindu Nuan seruran enggau aku. Pemanah, pemanah enggau pengerindu Nuan. Jesus is our worship. Pemanah enggau pengerindu Nuan seruran enggau aku. Aku nyerahka pengirupku semua iya. Kai lalu aja atas semua iya. Pemanah enggau pengerindu Nuan seruran enggau aku. Sepemanjai pengidup aku. Pemanah nuan bisi enggau aku. Enggau semua seput aku. Belagu pemanah nuan Tuhan. Sepemanjai pengidup aku. Pemanah nuan bisi enggau aku. Enggau semua seput aku. Belagu pemanah nuan Tuhan. Ku belagu. Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Kami belagu ke pengerindu nuan. Kami belagu ke pemanah. You gave your all, so we give our all to you. You gave your all to us. We give our all to you. Ku meri mulia enggau basa Ku ngangkat nyawa muji Ngemesai ke nama Nuan Ku meri mulia enggau basa Ku ngangkat nyawa muji Ngemesai ke nama Nuan. Meri mulia enggau basa. Ku ngangkat nyawa puji ngemesai ke nama Nuan. Ku meri mulia enggau basa. Ku ngangkat nyawa muji ngemesai ke nama Nuan. Laban Nuan besai, pengawa Nuan nyelai. Nadai meh baka Nuan. Nadai meh baka Nuan. Laban Nuan besai, pengawa Nuan nyelai. Nadai meh baka Nuan. Nadai meh baka Nuan. Laban Nuan besai, pengawa Nuan nyelai. Nadai meh baka Nuan. Nadai meh baka Nuan. Laban Nuan besai, pengawa Nuan nyelai. Nadai meh baka Nuan. Nadai meh baka Nuan. Nama Nuan patut dipuji. Ra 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 ra. Raja di atas semua raja. Ya Tuhan, Ya Tuhan, Jesus Tuhan. Nama Nuan, nama Nuan ka dipuji. Nama Nuan ka disembah. Nuan Raja, Nuan Raja di atas semua raja. Tuhan Jesus, Tuhan Tuhan, Jesus Tuhan. Nama Nuan, nama Nuan ka dipuji. Nama Nuan ka disembah. Tuhan Raja di atas semua raja. Tuhan Jesus, Tuhan Tuhan, Jesus Tuhan. Laban Nuan besai, pengawa Nuan nyelai. Nadai meh baka Nuan. Nadai meh baka Nuan. Laban Nuan besai, pengawa Nuan nyelai. Nadai meh baka Nuan. Nadai meh baka Nuan. Laban Nuan besai, pengawa Nuan nyelai. Nadai meh baka Nuan. Laban Nuan besai, pengawa Nuan nyelai. Nadai meh baka Nuan. Nadai meh baka Nuan. Oh, Amat Tuhan nadai Tuhan ti baka Nuan. Nadai ke ulih dibandingka enggau Nuan. Oh Nuan meh Raja kami. Nuan meh Raja kami. Lalu Nuan semua iya ba pengidup kami Tuhan Jesus. Oh haleluya. Nuan meh Raja. Oh ari atas segala raja. Oh iya ti patut diagungkan. Iya ti patut diketinggika. Iya patut ti nerima uh, semua mulia. Oh Jesus, kami ngeninggi, kami ngemesai, kami ngening, nge, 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 mengagungkan nama Nuan Tuhan. Oh dalam nama Jesus. Haleluya. Pengasih Nuan, pengasih Nuan cukup balat besai. Oh yes, le indah lebuh maya kami Ngingat ke Good Friday ti ka datai tu Tuhan Jesus. Oh nya ngingat ke pasal pemanah nuan ti pemadu bia besai Tuhan Jesus. Oh nyerah ka pengidup derempu ketegal pengidup kami. Merabun ke pengidup derempu ketegal pengidup kami. Oh Jesus lalu ketegal pengawa nuan Tuhan Jesus. Oh ba ba regang nya Tuhan nya ti membolehkan kami nyadi anak Allah Taala. Nya ti ngasuh kami nyadi anak Allah Taala. Iya ti nerima pengelepas, iya ti nerima pengidup, iya ti nerima pengidup ti kekal belama iya begulai enggau nuan. Jesus lalu begulai enggau nuan ti nyadika sumber semua utai ke diguna kami. Kami bisi magang Tuhan laban nuan ti pun semua utai. Nuan ti nyadika pun semua utai. Jesus kami ngeningika nama nuan. Kami ngemesaika nama nuan. Haleluya. Semua orang besuga ba mua tatanah. Gaga ke makota ba kaki anak domba lalu bela semua orang besugang. Semua orang besugang ba mua tatanah. Rengka ke mako ba kaki anak domba lalu belagu patut menua. Tuhan kami nyembah Nuan. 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 Tuhan. Tuhan kami nyembah Nuan. Tuhan kami nyembah Nuan. Tuhan kami nyembah Nuan. Ba mua. Ba mua Nuan Tuhan. Kami angkat Nuan ngau puji. Semina Nuan ti patut dipuji. Kami nyembah Nuan Tuhan. Tuhan kami nyembah Nuan. Tuhan. Tuhan kami nyembah Nuan. Tuhan. Jesus kami nyembah Nuan. Tuhan kami nyembah. Ba mua Nuan. Ba mua Nuan. Kami angkat Nuan ngau puji. Semina Nuan ti patut dipuji. Kami nyembah Tuhan Tuhan. Ba mua Nuan Tuhan. Kami angkat Nuan ngau puji. Semina Nuan ti patut dipuji. Kami nyembah Tuhan Tuhan. Ba mua. Ba mua Nuan Tuhan. Angkat Nuan ngau puji. Semina Nuan ti patut dipuji. Kami nyembah Nuan Tuhan. Ba mua. Jesus. Hallelujah. Amen Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Malam tu ku ngasai ke Tuhan bejaku munyi tu. Aku deka ngaga utai ti baru. Utai ti enda kala dipeda nuan. Utai ti enda kala didinga nuan. Utai nya amat-amat utai ti baru. Yes, enda masuk runding, enda masuk akal. Nadai dalam peragam nuan, nalai dalam ati nuan. Tang aku Tuhan deka ngaga utai ke baru. Yes, nya jaku Tuhan tang amau tu. Sedia ke ati kita. Kudus ke ati kita. Tuchi ati kita laban pegila kita deka meda utai ti baru ku Tuhan. Haleluya. Kita nyembah ya. Kita muji ya. Kita ngelalu ya. Kita nyendia ke ati kita. Oh yes Lord. Kita enda nemu nama pemila utai ti baru nya disedia. Tang Tuhan berjanji ti Tuhan deka madah. Aku deka amat-amat ngereja utai ke baru. Tuhan terima kasih. Malam tu kami nyambut jaku Nuan, nyambut semaya Nuan. Kami mungkin enda mereti, enda faham, enda oh nalai kala meda, nalai kala ngasai, enda kala terunding. Tang pagi tu, tu malam tu Tuhan ngaga utai ti baru ba gereja kami. Tuhan ngaga utai ti baru ba pengidup kami. Tuhan ngaga utai ti baru ba pelayanan kami. Tuhan ngaga utai ti baru ba jemaat kami. Tuhan amat-amat utai ti baru, utai ti segar, utai ti datai ari Tuhan pu. Yes, hallelujah. Hallelujah. Yes, hallelujah. Lak ke kati kami arap Tuhan. Oh, lak ke kami enda dua tiga ati nyambut utai ti diberi Tuhan. Oh, kami bawa arap Tuhan. Lalu kami ngamat ke jaku Tuhan. Oh, kami tu bersiapkan tubuh jiwa roh kami. Mempersiapkan jemaat kami. Mempersiapkan raban kami nerima utai ti baru. Oh, hallelujah. Oh, yes, perbarui runding kami. Oh, lak ke kami meda utai nya. Oh, Tuhan ti digaga Tuhan ba pengidup kami. Lalu kami bisi dia lebuh Tuhan ngaga ya Tuhan. Lebuh Tuhan ngereja ya Lebuh Tuhan ngasuh utai nya nyadi. Ba maya enggau waktu Tuhan, kami bisi dia. Lalu kami ngasai, kami nerima, kami nyambut, kami mengalami sendiri janji Tuhan. Yes, Lord. Yes, kami ngelalu ke penatai Tuhan. Oh, kudus cuci semua jemaat kami, semua tubuh jiwa roh kami, runding kami. Perbaharui hati kami, Tuhan. Yes, Lord, perbaharui hati kami. Oh, kebetul ke runding nembiak Nuan, Tuhan. Lurus ke hati nembiak Nuan, Tuhan. Oh, yes, God. Hallelujah. Jesus, dalam ministry kami, dalam visi ke mimpi kami, Tuhan. Oh, kami nyerahkan yang ada peneka Tuhan. Hallelujah. Ya, amin, Tuhan. Hallelujah. Hallelujah. Yes, God. Hallelujah. Hallelujah. Yes, karabakasila. setiap hari Mengisi aku dengan kasihmu Keindahanmu membawa pujian baru Engkaulah kekasihku Bawa aku Bawa aku ke hadiratmu Sungai yang mengalir dari tempat kudus Tuluskanlah hati jiwaku Engkaulah kekasihku Kemuliaanmu baru setiap hari Mengisi aku dengan kasihmu Keindahanmu membawa pujian baru Engkaulah kekasihku Keindahanmu Kemuliaanmu baru setiap hari Mengisi aku dengan kasihmu Keindahanmu membawa pujian baru Engkaulah kekasihku Bawa aku ke hadiratmu Sungai yang mengalir dari tempat kudus Tuluskanlah hati jiwaku Engkaulah kekasihku Bawa aku ke hadiratmu Sungai yang mengalir dari tempat kudus Tuluskanlah hati jiwaku Engkaulah kekasihku Bawa aku ke hadiratmu Sungai yang mengalir dari tempat kudus Tuluskanlah hati jiwaku Engkaulah kekasihku Tuluskanlah hati jiwaku Engkaulah kekasihku Tuhan nuan kekasih kami Tuhan. Nuan mah nyadi kebuah hati kami. Nuan mah ti dikerindu kami Tuhan. Kami mengkang tetenguk datai ngagai nuan. Kami mengkang rindu deka betunga enggau nuan. Lalu ngasai ke kerendut nuan. Lalu ngasai ke leka jaku manis nuan Tuhan. Leka jaku ti meri assurance ngagai kami. Oh leka jaku ti amat nadai leka jaku ti ulih nerang ke pasal pengelantang kami begulai dalam kerendut nuan dalam hadirat nuan. Naka mah pemanah nuan. Awakka kami terus keran datai ngagai nuan. Gagit datai ari nuan ngagai nuan. Rindu datai ngagai nuan. Lalu meda pemanah wajah nuan ba pengidup kami. Meda pemanah gamal nuan lalu diasaika kami. Jesus. Nang amat indah nama kebuah David, Raja David besampi, Siti utai ti dikinginka aku, siti utai ti dikerinduka aku, iya nya diau ba rumah Tuhan lalu ngasaika pemanah Iya. Jesus. Laban ba hadirat Nuan, begulai enggau Nuan, semua utai ti ba dunya tu enda ulih dibanding. Nadai bandingan iya, nadai tandingan iya. Nuan ti mega ngasaika, oh, kami ngasaika pemanah Nuan, Tuhan. Tuhan, you are good, you are so, so good. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Lebuh Pastor Philip bisi besampi tadi, leka jaku ba Zechariah bab ti ke-10 ayat 1. Okey, Zechariah 10 ayat 1. Leka jaku dia madah ngi kitai ba nentu terang tang ba English ba second verse menyebut munyi tu. This is the year you are going to experience not a drizzle, not just mercy drop, but shower of his blessing. Leka jaku dia madah, tu mah taun nuan deka ngasai. Ukai semina rintik-rintik aja, ukai semina ujan renyai-renyai aja atau ke tang leka jaku dia madah a shower of his blessing. Reti nya baka ujan Berekat iya datai ngagai pengidup kitai. Haleluya. Aku macha ba English baru. This is the year you are going to experience not a drizzle, not just a mercy drop, but shower of of his blessing. Haleluya. Berkat ya, shower ya. Tuhan deka shower kita artinya mencurahkan pemanah ya, berkat ya ngagai pengidup kitai. Oh haleluya. Tuhan kami claim kami claim pengamat leka jaku nya Tuhan. Iya nya tu meh taun taun nuan mubuhka mubuhka oh pemanah nuan pengidup nuan berekat ti datai ari nuan mubuhka oh semua utai ke diguna tiap iku anak nuan. Anak nuan nguna pengerai nuan mubuhka pengerai. Anak nuan nguna ke pengelikun nuan mubuhka pengelikun. Anak nuan nguna ke pemaik nuan mubuhka pemaik. Oh nuan anak nuan nguna ke berekat nuan mubuhka macham berekat Tuhan ngagai tiap iku anak nuan. Oh Jesus tu mah taun mukjizat. Tu mah taun kereja ajih. Tu mah taun ti luar biasa. Oh ti udah ditagaka nuan ngagai tiap iku anak nuan. Apai kami claim kami claim nya Zechariah sepuluh nya Tuhan. Kami claim nya Tuhan. Oh dalam nama Jesus. Haleluya. Ngagai tiap iku bala raban. Oh ti nguna nama-nama Nama-nama bubuh berekat nya kami claim nya datai ngagai sida iya. Ngagai gerija kami tu mega Tuhan. Ngagai gerija besai, keluarga besai Tuhan. Oh kami besampi nuan mubuh ke nya Tuhan. This is the year. Tu mah taun mukjizat nuan, kereja ajih nuan. Oh haleluya. Amen amen. Thank you Lord. Ngagai sapa ti bisi ditegu Tuhan, keso besampi, le besampi jaku Tuhan. Yes, terus datai ngagai iya ya. Terus mega terus besampi. Haleluya. Siti utai. Kita besampi ke menua kitai. Iblis deka ngaga penyarut tang kita minta Tuhan ngelindung kita enggau likun. Haleluya. Oh yes, haleluya. Aram kita sama besampi. Oh sama muji Tuhan, sama ngemesai, sama ngangau ke Allah Taala. Minta campur tangan ba menua kitai. Oh kita ngai ke penyarut datai. Oh kai kita ngai ke pura pedih ati lalu mangga pengerusak ti besai. Kita minta Tuhan ngelindung oh nembiak ya ngau likun lalu nutup semua mulut munsuh. Oh Tuhan madah Oh, I will shout your mouth. Oh Tuhan akan nutup semua penuduh, semua pengkritik, oh, semua orang tengaga penyarut, semua orang tenibar ke jakut ti jai, jakut ti pula, jakut tuduh, dukup petenah. Dalam nama Jesus Tuhan akan nutup semua mulutnya. God will silence every one who critics. Oh nembiak-nembiak nuan Tuhan. Oh kami besampi iblis deka mengkritik, iblis deka ti bejai, iblis deka ngaga penyarut, iblis deka ngaga pengerusak ba menua kami, ba Malaysia, ba Sarawak. Indah ba tubuh kami tu Tuhan, ba ruang bilik kami, oh ba gereja kami dalam nama Jesus kami ngelindung nembiak nuan. Kami ngelindung gereja tu ari serangan-serangan ti enda manah. Dalam nama Jesus ulih darah anak domba. Oh Tuhan merci, Tuhan mercy. Oh ukai kami ti peda tapi Jesus saja ti peda. Kami nambit semua pintu-pintu celah-celah ti terbuka. Ngau kuasa Tuhan we seal it in the name of Jesus. Oh kami nambit semuanya. Kami ngai ngasuh pengawa iblis nyadi mai pengerusak. Kami nolak, kami ngalahkan semua kuasa pemetang. Semua kuasa-kuasa di udara. Semua kuasa-kuasa di enda dipeda kami. Dalam nama Jesus kami ngalahkan semuanya. Oh, nyawa nadai ngambi tempat, nyawa nadai ngambi ngulih kemuliaan Tuhan. Oh, yes Lord. Yes, semua utai ke digaga Tuhan. Nadai kuasa iblis ulih mencuri iya. Nadai kuasa iblis ulih ngaga pengerusak, ulih ngaga penyarut. Tuhan madah, lebuh Tuhan nurunka berekat, nadai pengerusak datai ba kehidup kami. Yes Lord. Tuhan deka nulung Tuhan. Menua kami aman. Menua kami likun. Menua kami manas endur diau. Laban Tuhan besemaya. Dia endur kami diau. Dia Tuhan nurunka ujan berkat Iya. Tuhan nurun mencurahkan ujan Iya. Tuhan mencurahkan berkat Iya. Tuhan mencurahkan pemanas Iya. Tuhan kami nemu Yes ba saat-saat ti kritikal tu. Oh iblis deka ngambi ulih ngaga roadblock. Oh ka ngelambat utai ke digaga Tuhan. Tang dalam nama Jesus kami merintah ke semua nya lari magang. Nadai kuasa ulih nutup pekerjaan Tuhan. Nadai kuasa pemetang ulih mampul pengawa Allah Taala. Laban nama Jesus nama atas segala nama. Tuhan atas segala Tuhan. Ti ngalahka semua kuasa pemetang. Ti ngalahka semua kuasa pengerusak. Ti ngalahka semua kuasa penyarut. Ti ngalahka semua rencana orang ti jai. Tuhan, terima kasih. Siti jalai iblis datai nyerang kami. Tuju jalai sida iya leka lari ninggalka nembiak nuan. Yes, haleluya. Terima kasih Tuhan. Nuan meri keberanian ngagai kami bediri ngari ke bansa kami, ngari ke menua kami, ngari ke gereja nuan. Yes, kami bediri atas nama Tuhan Jesus lalu mengisytiharkan kemenangan atas semua pengidup nembiak nuan Tuhan. Yes, Lord, atas semua keluarga-keluarga nembiak nuan, atas semua pemimpin kami. Oh, yes, Lord, serta semua menteri kami. Ya, haleluya. Terima kasih Tuhan. Semua menteri, semua YB, YB kami. Kami serah ke sida ngagi jari nuan. Oh, ti orang bejaku jai Tuhan. Nuan nutup mulut sida ya. Terima kasih Apai. Puji ke nama nuan. Haleluya. Malam tu kami gaga. Laban Tuhan udah meri kami kemenangan ti besai. Ti ngasuh kami enda badu manjung ke berekat ke kemenangan ti diberi nuan ngagai kami. Haleluya. Nya alai malam tu kami oh Tuhan ngindik singa ti mangah. Ngindik ular ti bisa nya di dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Haleluya. Haleluya. Terima kasih. Amen. agi bala bukai ke bisi deka kunsi kitai sebedau kitai besampi nutup lalu besampi ke menua kitai agi. Awakka terus begempung dalam Tuhan, dalam pemaik. Ya, bisi agi bala bukai ka bekunsi tauka besampi gini. Haleluya. Okay. Aku ngasai ke ba Zechariah nya tadi bab ke 10 and uh, ngasai ke nya claim nya ba pengidup kita. Okay, uh, leka jaku dia pada ba Taun tu iya Tuhan deka ngereja utai ti leka jaku dia shower blessing. Ya mubuh ya leka jaku ketiban mubuh ya. Okay and uh, so ukai ukai semina drop dia aja, titik dia aja. Tang Tuhan deka mubuh kia. So claim nya nama-nama utai ka deka kitai Tuhan uh, uh, negu pengidup kitai. Bukai semina titik aja diberi iya mubuh ke nya. Jaku pasal pengerai, kitai ukai semina titik aja kita deka iya deka 100% kitai dikerai. And nya arti jaku bubuh, nya arti claim nya. Amen. So nama-nama you name it nama utai ke ditegup Tuhan ba pengidup kitai claim nya datai ngagai kitai. Perati ke leka jaku bubuh dia. Okay. Shower. Uh, ya. Amen. So kitai deka besampi ke okay mayuh macam baka okay uh, now nak kebetulan ke leka jaku namanya Nama-nama kedai kata nya? KK Mart. KK Mart. KK Mart nya ari Batu Tujuh ari tu asal nya. Okay. So kitai ka besampi wak ke nyebut tu iya nya iya nya awak ke nama utai ke deh utai ti badas. Laban sampi kitai iya nya utai ti badas. Okay. Nadai kuasa pemetang ulih ngambi alih pecah ke mendunya menua kitai Malaysia tu au. Okay ketegal pengarap tu pengarap nya tang kitai deka meda utai ti badas. Ya, utai ti badas nyadi. Ya, ari ti kitai meda baka ke prophetic ari utai ti mit ngagai betumbuh ba nya ditu melekai ngagai endur bukai. Aku arap kita nangkap tu aku lah. Tang utai ku aku tu iya nya kitai besampi utai ti badas terus nyata nyadi. Bepun ari diatu From here to the nation okay endul tu ngelekai ngagai dun ngagai menua kitai utai ti badas nyadi okay amen hallelujah amen so sapa ka ngiring kitai sampi ke nya tu nak Haleluya. Terima kasih Apai. Kami bediri ba pemenang Tuhan. Laban Tuhan udah nembuka semua pengawa ba atas kayu rekang. Nya meh nyadika pemenang kami. Malam tu kami nyebut semua setiap iku kami nerima pemenang ti datai ari Tuhan. Ulih darah tuchi Tuhan nuchi setiap pengidup kami. Kami bejaku ke pengerai, kami bejaku ke pengidup datai, pengadang datai ba setiap pengidup kami. Terima kasih Apai. Lalu maya ti badas tu mega kami ingatka nama utai ti benung nyadi ba menua kami. Tuhan, menua kami kami nyerahka iya ngagai jari Nuan dalam kendali jari Tuhan. Ari utai ti mit kami pechaya Tuhan bechampur tangan. Tuhan meri penemu dalam, muka runding, tepedaka awakka nya nyadika strategi Tuhan meri damai sukacita datai ba menua kami. Awakka nadai bisi kuasa pemetang ulih ngambi bagi nengah utai ti nyadi ba menua kami. Tang kami pechaya awakka setiap iku anembiak nuan terus angkat lalu kami nyerahka Semua nya ngagai jari Tuhan. Indah menua ti dikerinduka kami, kami nyerahka ngagai jari Nuan. Awakka utai nya enda enda mengganggu, utai nya enda uh, ngelemika kami. Tang kami pechaya di dalam nama Jesus, kami nyebut. Semua kuasa pemetang, semua kuasa ti enda ditemu kami ti deka ngambi ulih sida iya beketal takut laban nama Jesus. Indah ba endur tu berengkah ari menua kami, kami nyebut nama Jesus nya terus ngelekai ba menua Malaysia. Setiap iku orang deka nemu, setiap iku orang deka ninga. Awak ke dalam ati sida iya bebuah pengarap, iya nya Roh Kudus Tuhan bekereja dalam pengidup sida iya. Tuhan kami ngengkahka pengarap kami. Kami mempersatukan awak ke iman kami. Kami deka meda jari Tuhan nya terus ngemai orang datai ngagai perintah nuan. Ba menua Malaysia tu, kami istiharkan awakka perintah Tuhan datai, peneka Tuhan terus nyadi indah nengah setiap iku anak-anak nuan. Laban kami pechaya Tuhan lebih besai ari semua utai. Nama Jesus. Kami ngangkatka nama Jesus tinggi ba menua Malaysia tu. Tuhan, terima kasih. Pemenang nuan. Kami bediri dia laban kami nemu Tuhan udah menang. Indah perang nya Tuhan ti beperang ke kami. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih. Setiap iku kami malam tu, Tuhan kami nemu nuan benung bekerja ba pengidup kami. Nuan benung beperang ngari ke kami. Roh Kudus, nuan nyadi ke bakih pangan kami. Terima kasih Apai. Awak ke sukacita Tuhan nya ngemenuh setiap pengidup kami. Lalu kami percaya indah malam tu. Enda ngetu nangka tu. Indah pemulai kami. Awak ke Tuhan terus ngau kami. Tuhan terus ngiring kami. Nama utai ti udah dingkah Tuhan dalam pengidup kami. Awak ke orang meda. Nya nyadi ke pengaus orang deka nemu utai ti nyadi dalam pengidup kami. Kereja ajih Tuhan. Orang meda. Oh pengawa nyelai Tuhan. Orang meda nengah pengidup kami. Dini-dini endur kami ngengkah ke pengidup kami. Pengidup kami nyadi ke penampak nuan. Nyadi ke garam nuan. Indah CBC nyadi ke penampak nuan. Berkat setiap iku bala raban kami. Bungkus ngena darah nuan. Terima kasih Apai. Terima kasih. Kami beri puji ngagai nuan Tuhan. Mulia ke nama nuan. Dalam nama nuan Tuhan Jesus. Amin. Amin. Tomorrow night worship night. And then hari lima malam PKW. Ah, sampai. Okay. Ah, kita sampai ke Sidaya sampai ke pastor dulu, pastor Agi Ruban. Ah, yang mega sampai ke bala PKW. Okay. Haleluya. Tuhan kami besampi nyerah ke pastor kami tinggal oh Tuhan ngajar seminar ba oh Good Friday ba Ruban. Yes Lord. Yes God. Oh Rabaka Silalaluya. Yes Lord. Amen. Yes Lord. Amen Jesus. Oh yes Lord. Mm. Yes Lord. Yes Karabakashi. Yes Lord. Mm. Amen. Hallelujah. Oh Rabakashi. Yes Lord. Amen. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Yes Lord. Amen. Hallelujah. Yes. Yes Lord. Amen. Jesus. Yeah. Amen. Yes Lord. Amen. Jesus. Yes Lord. Amen. Yes. Yes Lord. Thank you Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, Rabakashila. Yes. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami ngingatka nuan nganjung semua bala rasul nemuai ngagai siti-siti endur lalu ngajar leka jaku Tuhan. Lebuh jaku Tuhan ditibar, diajar, kereja ajih nyadi. Orang digerai, ati lantang. Oh, pengelantang pemenang nyadi. Lebih agi ari nya Tuhan, nembiak nuan tu. Oh Tuhan hamba nuan tu dianjung, diurapi nuan. Dianjung kena ngaga kereja ajih. Dianjung kena ngangkatka pengidup. Dianjung kena memulihkan oh jiwa-jiwa. Dianjung kena mai leka jaku Tuhan ti penuh enggau kuasa. Yes Tuhan. Baka nya nuan enggau Paul, baka nya mega nuan enggau iya. Terima kasih Tuhan. Oh semua menua, menua Roban nya, semua jemaat dia, semua menua ti dipansa iya, menua nya deka nerima pengidup ti datai ari Tuhan. Terima kasih Apai. Oh indah dipansa iya aja menua nya, rumah panjai nya. Oh bisi utai ti nyadi. Oh Tuhan bisi penampak datai manchar. Oh dalam nama Jesus nya meh utai ti baru digaga nuan. Iya mai penampak, iya mai mulia Tuhan. Oh iya mai oh Tuhan terang Tuhan. Iya mai kemuliaan Tuhan. Lebuh mulia nya datai ke menua, iya ngalahka semua kuasa pemetang. Haleluya. Indah kereta mansa rumah panjai aja. Oh orang ngasaika begenera. Bemimpi ngasaika diri empu beguna ke jaku Allah Taala. Nya meh urapan ti enggau iya. Yes Lord kami nganjung bungkur ba balut iya enggau darah nuan. Melikat iya ngiring pejalai iya mansang pulai enggau selamat. Semua sida iya, semua sida sebilik iya, semua orang ke ninga iya. Tuhan sediaka gereja roban nya. Nyadi gereja ti diberekat Tuhan enggau luar biasa. Terima kasih Tuhan. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Tuhan ngajuh pastor kami. Oh, enggau kuasa Tuhan ti pemadu bekuasa. Urapan kerasulan. Urapan kerja ajiah. Urapan penemu dalam, urapan mai pemenang, urapan mai pengaga. Indah berandau aja ati orang gaga ninga. Oh Tuhan, bercerita aja ati orang lantang ninga. Yes, kau terima kasih Tuhan. Oh, simple but more very powerful. Terima kasih apa? Terima kasih. Oh yes, Lord. Kami besampi ke pihak mega Tuhan. Pegila semua bala ke datai muji nyembah Nuan pada Tuhan. Oh amat-amat kami nyembah Nuan. Nuan rindu meda nembiak Nuan nyembah Nuan. Nuan rindu meda nembiak Nuan muji Nuan. Nuan rindu meda nembiak Nuan ngemesai ke nama Nuan. Kami digaga kena kena muji Tuhan. Oh kami diada ke dunya tu semina deka kena muji Tuhan. Mereka tubuh jiwa roh kami muji Nuan. Suara kami diguna muji Nuan. Pengidup kami dikena muji Nuan. Dikena nyembah Allah Taala siko aja. Tuhan lebuh Nuan muji tinggi ka di tempat tu. Oh, bekuasa Nuan ti luar biasa nyadi. Menua tu, gereja tu. Oh, yes, spark, the fire will spark. Oh, the, Tuhan, api kemuliaan Nuan Tuhan tersebar. Ya baka ngangus kau kampung ti besai. Ngangus kau utai ti besai. Yes, api kemuliaan Tuhan. Oh, baka baka api ti makai seradak umai Tuhan. Haleluya. Menghanguskan semua utai ti kutur, utai ti kamah. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Oh, surat-surai kemenangan, surat-surai. Oh, penyuk puji ti nak badu ngetu ba menua tu. Ba endur tu, Tuhan. Lalu iya deka ngerembai, iya deka ngelekai. Gereja tu deka diangkat nyadi gereja ti nyembah Tuhan. Gereja ti ngenatai ke mulia Tuhan. Gereja, gereja ti ngenatai ke peneka Allah Taala. Yes, Lord. Terima kasih Apai. Yes, Lord. Yes, semua anak kami nemu muji Tuhan. Semua bala raban kami nemu muji Tuhan. Semua sida ke semina nemu sida rindu muji Tuhan. Oh, semua sida deka diguna perengka musik, semua perengka dikena muji Tuhan. Kena gendang, oh kena kecapi, kena gitar, kena temburin, kena perengka, kena tempat jari aja Tuhan. Oh, nya natai kehadiran Tuhan. Yes, Lord. Terima kasih Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Amen, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Ina bantu tu Tuhan Jesus. Kami Tuhan Jesus muji Nuan. Ina bantu tu Tuhan Jesus. Kami ngangau ke nama Nuan Tuhan. Lalu kami Tuhan Jesus besampi nyerah ke bala menyadi kami Tuhan Jesus. Bala indai Tuhan Jesus tau ke bala indu Tuhan Jesus. Ba gereja tu Tuhan Jesus. Apai sida ti deka Tuhan Jesus. Oh ti retreat Tuhan Jesus. Kami besampi Tuhan Jesus. Awak ke Nuan Tuhan refresh pengidup sida Tuhan Jesus. Awak ke Nuan betelai, Nuan bejaku nengah setiap iku sida ya Tuhan Jesus. Enda lebuh leka jaku ti debai Tuhan Jesus. Dikunsi enda lebuh sida Tuhan Jesus. Giga wajah Nuan Tuhan. Apai, Nuan bejaku nengah pengidup sida ya Tuhan Jesus. Nuan bekenera, Nuan beri Tuhan Jesus. Oh Tuhan, oh jaku Nuan dalam sida ya Apai. Enda kami besampi Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan lebuh sida muji Nuan, lebuh sida besampi giga Nuan Tuhan Jesus. Apai, Tuhan bisi dia. Lalu Tuhan Jesus Kristus sida deka ngasai ke Tuhan. Nya pengawa ajih Nuan Tuhan. Nyadi Tuhan Jesus ba pengawa ti kereja sida ya Apai. Tuhan terima kasih. Kami beri puji Tuhan Jesus. Lalu kami nyerah ke setiap bala setiap iku sida Tuhan sekali ke cari Nuan Apai. Awak ke Tuhan Jesus. Tuhan bekerja, bekerja. Lalu Nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan, kena setiap penghidup sida ya Apai. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Kami nyerah ke semua untuk cari Nuan. Dalam nama Jesus Kristus kami dah sampai. Amen.